Kodi mlonda wa mtima wanu ndi zokhumba zake ndi ndani? M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Takulandirani pano pa Tiyankhuleni Ambuye, ndipo lero ndi lolemba pa 30 Disemba mchaka chino cha 2024. Mawu mu Uthenga Wabwino akuti, koma munthu wochita zimene Mulungu afuna amakhalapo mpaka muyaya. Mawu amene tigawane lero, mawu oyamba akuchokera mkalata yoyamba ya Yohane chapter 2 ndime ya 12 kulekeza 17. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Susan Mphepo wa utumiki wa ana Holy Childhood kuchokera ku Our Lady of Africa Maula Cathedral mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo Uthenga Wabwino ndi monga adalembera Luka woyera. Luka chapter 2 ndime ya 36 mpaka kumapeto. Zawerenganso Luka chapter 3 ndime ya 1 kulekeza 4. Amene akutiwerengera mawu a Uthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Gracious Makande kuchokera ku St. Agnes Mulombozi Parish mu Diocese ya Zomba. Mawu oyamba. Mawu akalata yoyamba ya Yohane woyera. Inu ana, ndidakulemberani popeza kuti Mulungu wakukhululukirani machimo anu chifukwa cha dzina la Khristu. Inu Atate, ndidakulemberani chifukwa mumadziwa Iye amene alipo kuyambira pachiyambi. Inu achinyamata, ndidakulemberani chifukwa mwapambana oyipa uja. Ndidakulemberani inu ana, chifukwa Atate mumawadziwa. Ndidakulemberani inu Atate, chifukwa mumadziwa Iye amene alipo kuyambira pachiyambi. Ndimakulemberani inu achinyamata, chifukwa ndinu amphamvu. Mawu a Mulungu amakhala mwa inu, ndipo mwapambana oyipa uja. Musamalikonde dziko lapansi kapena zinthu zapansi pano. Munthu akakonda dziko lapansi, chikondi chokonda Atate sichikhalamo mwa iye. Paja zonse zapansi pano, zilakolako za thupi, zinthu zimene maso amakhumbira, ndiponso kunyadira za moyo uno, zonsezi sizikuchokera kwa Atate, koma kumakhalidwe oyipa a dziko lapansi. Ndipo dziko lapansi likupita, pamodzi ndi zake zonse, zimene anthu amazilakalaka. Koma munthu wochita zimene Mulungu afuna amakhalapo mpaka muyaya. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Uthenga Woyera monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Kunalinso mneneri wina wamkazi, dzina lake Ana, mwana wa Fanueli, wa fuko la Asere. Anali wokalamba kwambiri. Anali atakhala pa banja zaka zisanu ndi ziwiri zokha. Pambuyo pake
nkukhala wamasiye kufikira msinkhu wa zaka 84. Sankachokatu ku nyumba ya Mulungu. Ankakonda kuzatumikira Mulungu usana ndi usiku, pakupemphera ndi pakusala zakudya. Iye adafikako nthawi yomweyo nayamba kuyamika Mulungu, nkumakamba za mwanayo ndi anthu onse amene ankayembekezera nthawi yoti Mulungu azapulumutse Yerusalemu. Yosefe ndi Mariya adachita zonse posata malamulo a Ambuye. Adabwerera ku Galileya, kumuzi kwawo ku Nazareti. Mwanayo ankakula nasanduka wamphamvu, nkukhalanso wanzeru zabasi, ndipo Mulungu ankamudalitsa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Poyambirira ndimafuna ndipemphe kuti mkati mwa zogawana zathu nsabata ino, kuyambira lero pa 30 Disemba mpaka pa 5 January, mkatimo ndizikamo pang'ono malamulo a mpingo. Choncho ndimafuna ndinenere tizi kumayambiriro kwenikweni kwa sabata ino, kuti pamene tikugawana mawu amene mpingo watipasa sabata ino, mkatimo tizilumikiza ndi zimene mpingo umaphunzitsa malamulo ake akulu amene timawatchula kuti canon law. Ndipo kuyambirira leloli tigawana pa lamulo namba 1752 ili ndi lamulo losirizira la mpingo, kuti likugwirizana chani ndi zimene tikufuna kuti tikambirane nsabata imeneyi. Mawu oyamba ndi chenjezo limene likupita kwa magulu atatu amene amapezeka mu mpingo wathu. Ndipo ndimafuna mundilole makolo poyamba, pamene mawuwa akunena kuti inu achinyamata ndikukulemberani popeza kuti mwapambana woyipa uja. Ndimafuna ndipemphe apapa makolo nonse, inu amene muli makolo mundimvese, makamaka inu makolo amene muli ndi ana amene munawasiya ku ma boarding schools, kandi anyamata kandi asikana, ndimati ndikupempheni kuti mawu amene Yohane akunena kuti akukulemberani inu achinyamata chifukwa mwapambana woyipa uja, kodi lero tingazifunse funso limene likunena kuti ndizoona kuti achinyamata athu lero apambana woyipa uja? Through experience, kuzera mu experience imene ndakhala nayo mu nsembe, ndimati ndikupempheni inu makolo kuti ndi bwino ana anu asananyamuke kubwerera ku maskulu osiyanasiyana, maka skulu zimene akugonera komweko, ana amene wamuatenge mupite nawo kwa nsembe anu akawapempherere, ndipo ngati nkotheka akawapase kapena kuwadalisira makolo nawo ndi kuwapasanso madzi oyera. Nthawi zambiri experience yonsa kuti ma boarding school ambiri amene ana athu akukhalamo akukumana ndi zoopsa, makamaka nkhani ya satanism. Sindifuna kubisirani ayi, muzadabwa mwana wanu mwina kumudabwa makhalidwe yake pamene ankachoka ku nyumba kwanu, pobwerera mukuona kuti akubweresa very strange characters nyumba mwanu. Inuyo kumaganiza kuti kapena mwina ndi aphunzitsi amaphunzitsa zimene koma palibe mphunzitsi amaphunzitsa makhalidwe oyipa. Ndipo ndikupemphani kuti mwatenge ana anu akawapempherere ndi kuwapasa zoyenereza, muzaona ubwino wa zimene ndikunenazi. Mawu oyamba pamene akutipasa chenjezo limene likupita kwa magulu atatu amene amapezeka mu mpingo, akukamba za mmene maganizo komanso zokhumba za anthu zingaonesere ubale wawo ndi Mulungu wawo. Maganizo komanso zokhumba za anthu zitha kuonesa ubale umene ulipo pakati pa anthuwo ndi Mulungu. Funso kumati, kodi ubale wanu ndi Mulungu ndi wotani?
ubale wanga ndi Mulungu ndi wotani? Ubale wathu ndi Mulungu ndi wotani? Funso lalikulu ndimene ndafunsa kuti kodi mulonda wa mtima wanu ndi zokhumba za mtima wanu ndi ndani? Za anthu zingaonesere ubale umene ulipo pakati pa Mulungu ndi ife. Mawu alero akupita kwa ana, akupitanso kwa atate, akupita kwa achinyamata. Chifukwa chani? Akunena kuti awa ndi magulu amene amapezeka mu mpingo mwathu, ndipo ndizona enawa angoyamba kumene titha kunena kuti they are new believers, makamaka anawa angoyamba kumene moyo wokhulupirira, ndipo enawa atatewa ndi gulu limene lili lokhwima moyo wachikhulupiriro mwa Mulungu. Mawu oyamba akunena kuti paja zapansi pano zilakolako za thupi, zinthu zimene maso amakhumbira ndiponso kunyadira za moyo uno, zonsezi zimachokera kwa woyipa uja. Kuti akanena kuti zilakolako za thupi akutanthauza chani? Pamenepa Yohane akutanthauza kunena kuti khumbo lofuna kuchita zinthu zosusana ndi kufuna kwa Mulungu ndiye likutchedwa kuti zilakolako za thupi. Ena mwa ife tili ndi mtima uja oti pafupi siku lililonse kumafuna kuchita zosusana ndi zimene Mulungu amafuna. Zimenezo ndiye zilakolako za thupi. Ndipo akunena kuti kunyadira moyo, mawu oti kunyadira moyo akutanthauza chani? Akutanthauza khumbo lofuna kuposa ena onse. Chifukwa chake kunyada kapena kutumbwa makhala khalidwe lofuna kuoneka kuti ndine wopambana, ndine wamphamvu, ndine olamulira wonse. Ndipo mawu oyambawa akutipempha kunena kuti tikuyenera kumuzi wa Mulungu. Kumuzi wa Mulungu ndiko kuzipereka kwa Mulunguyo kuti iye poyamba atikhululukire machimo athu, ndipo tizichita zimene Mulunguyo afuna. Apa mundilole ndinene kuti vuto si inu, si ine, ayi, koma vuto limabwera kuchokera kuzokhumba za mtima wathu. Ndi chifukwa chake pakubwera funso lija limene ndikufunsa kunena kuti kodi mulonda wa mtima wanu, mulonda wa zokhumba za mtima wanu ndi ndani? Vuto ndikusatira zofuna za mtima wanga. Mwachisanzo lero lolemba, lolemba ngati leroli kupeza kuti munthu wina akulamuliridwa kwa mphamvu, chilakolako champeza kuti akufuna kumwamowa basi. Lolemba ngati linoli, munthu ukhala ndi mtima mama wangati uno akufuna kumwa chani? Mowa. Ndifukwa chake ena atu anayimba nyimba kuti vuto si inu, koma akunena kuti ena ndithu akuvala nsaza, koma chifukwa chonena kuti atenga mowa ndi kumaupembeza ngati chinthu chimene sangathe kusiyana nacho. Inuyo ndine tiyeni tizifunse kuti kodi zokhumba za mtima wanga ndi zofuna za mtima wanga kodi amazilonda ndi ndani? Pajatu akuluakulu amanena kuti khotekhote ngwa njira kwalinga mtima nkomweko. Mulonda wa mtima wanu ndi ndani? Ndibwereze kunena kuti cholinga cha mpingo, pamene mpingo umakhazikitsa malamulo ake m'buku lija tikunena malamulo amene tikuwatchula kuti canon law. Cholinga chachikulu malamulo amenewa mulamulo losirizira 1752 cholinga ndichona kuti anthu onse, ndipo pa mundimvese ndikunena kuti anthu onse, sindikukamba kunena kuti akatolika onse, ndikukamba kuti amene ali munthu. Kunanso kuti malamulo akufikira kwa wina aliyense bola ngati ali munthu, kuti anthu onse akuyenera kukalandira chipulumutso. Funso ndi limenelo, kodi zokhumba za mtima wanu zakutengerani kapena zakufikisani ku chipulumutso cha moyo wanu, chipulumutso cha mzimu wanu, zimene inuyo mwakonza kuti muchite siku la lero, pakutha pa siku la lero?
leroli muzifunse munene kuti kodi zimene ndachita ine lero, zimene ndichite lero, zimene ndapanga plan kuti ndichite lero, zimenezi zingabwerese chipulumutso cha mzimu wanga kapena ayi. Mawu alero akuti dziko lapansi ndi mmene lilimo likupita, kuphatikizapo ndi anthu amazilakalaka, koma munthu wochita zimene Mulungu afuna amakhala mpaka muyaya. Inu ndine tikakhala mulonda ndipo tikampempha Mulungu kuti alonde mtima wathu, mzimu wa Mulungu uzilonda mtima wathu, ndithu tizakhalapo mpaka muyaya, ndiye kuti tizachita zimene Mulungu afuna. Inu ndine tikuyenera kuchita zimene Mulungu akufuna kuti tikhalise pa dziko lino lapansi ndi kukhalanso mmoyo umene uli kuza dziko lino lapansi titachoka. Tikuyenera kuchita zimene Mulungu akufuna ndipo kulola kuti mzimu wa Mulungu uzilamulira mtima wathu, komanso uzilamulira zokhumba za mtima wathu. Choncho tiyeni tichose zimene zingatichimwise lero. Apapa inuyo ndine tikumbukire zimene Mateyu woyera analemba chapter 18 verse 9, akunena kuti ngati diso lako likuchimwisa likolowole. Ndikuti inuyo ndine tifufuze mmoyo wathu kuti ndiziti zimene zingapangise kuti ineyo ndichimwe leroli, ndisiyane ndi Mulungu. Chimenecho ndichichonso. Uthenga wabwino ukukamba za mneneri wamkazi Ana. Iyeyu akuti moyo wake wonse anasankha kukhala munthu wopemphera, kusala zakudya, komanso kumatamanda Mulungu nthawi zonse, siku ndi siku. Akunena kuti anangokhala pa ukwati zaka 7 zokha, koma Mulungu anampasa moyo zaka 84. Mbona kuti zaka zonse 84 anakhala mayi wamasiye. Koma chimene amachita iye siku ndi siku, chimene amachita kupemphera, kusala zakudya, komanso kutamanda Mulungu. Pali anthu wena pa gulu lathu, mkati mwa anthu, pakati pathu, amamva kukoma kwambiri akamachita za Mulungu, amamva kukoma kwambiri akamapanga za Ambuye. Ndifo chake ena anayimba kuti ndikumva kukoma ndi mpingo wanga, nanga inuyo, nanga ineyo. Timamva kukoma tikamachita zayani. Ena atu amanyong'onyeka kwambiri ndi za Mulungu, akangomva kuti tichite za Mulungu osamva kukoma konse ayi. Ndiye pali ena amachita kunena kuti ineyo simungandilekanise ndi mpingo wanga. Ayi, sindingalowe mpingo wina ayi, koma mpingo wanga okha basi. Ana anakalamba ndi moyo wopembedza Mulungu, moyo wa mapemphero, moyo osala zakudya, ndipo iyeyo akutipasa phunziro lina kuti age is not a determination, kuti wakalamba watofuna, kapena pa za Mulungu palibe kukalamba. Ana ndi chitsanzo chabwino. Tiyeni tizipempherere kuti tizikonda za Mulungu ndipo moyo wathu wonse uzisogoleredwa ndi za Mulungu. Tiyeni tizifunse ngati banja lathu, banja lanu limamva kukoma pochita za Mulungu, kapena limana lanu limakhala pasogolo pochita za Mulungu, kaya parish yanu imakhala pasogolo kuchita za Mulungu mu diocese yanu. Dziko lathu la Malawi zona tizikhala nthawi zonse osalira, achasalira mulimana mwanu muzikhala banja lanu, achasalira mu parish yanu izikhala chechi chanu, kapena achasalira muzikhala inuyo. Sitingayambe kuchita bwino. Tiyeni tikhale anthu okonda za Mulungu ndi kuchita za Mulungu. Pajatu mawu alero ndikubwerezanso akunena kuti wochita zimene Mulungu afuna amakhalapo mpaka muyaya. Tipemphere. Atate, mutithandize, makamaka poyamba muthandize achinyamata athu kukonda za inu Mulungu, ndipo akhale ndi mtima ochita za inu Mulungu,
ndipo mutithandize ifeyo ana anu kuti nthawi zonse tizifunafuna kuchita kufuna kwanu, mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen.